Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay atichaw p'unchaypi imata ruwashankichis chimparimuychis qhepakuychis kay canalman imarayku kunan p'unchay qhawarikusun kay takiy runa Princesita de Yungay nisqata pay takiriwasun peruano kani nispa chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqasqa Pachakutej Inka nisqa mañarimun kay takiyta chantapis mañarisuman kay runa masinchista kay Perú suyumanta qhelqerimuchunku churana chaskisman churarimuchunku yachayninkuta chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus kay takiy runa chayman jinataj astawan takiyninta mask'arenqa Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo a la artista Princesita de Yungay. Ella nos va a interpretar la canción Perú o Soy Peruano. En quechua, peruano kani. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Pachacútec Inca. También pedir a los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan del artista, que dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma puedan buscar más canciones de esta artista. Sin más que decir, como siempre, lo que yo piense, sienta, comentaré y así también ustedes comenten en la caja de comentarios, porque igual que yo reacciono, ustedes también lo hacen. Qankunapi llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, imatachus t'ukurinkichis kay umaykichispi, imachus kanqa kay sonqoykichispi, chayta qhelqarimuychis. Kunan, uyarina, qhawarina kay takiyta. Es una canción ya, no sé, huancaíno, no lo sé. Por los bordados de la pollera puede que sea que sí, ¿no? Tengo pampa, río, grandes valles, mares, pueblos y extensos caminos, oro, plata, cobre y petróleo, cumbres, cerros y grandes nevados. Yo soy bien peruana. Piura, Tumbes, Libertad y Puno, Amazonas, San Martín, Loreto, Ancash, Lima, Ica y Moquegua, Arequipa, Huánuco, Apurímac, Tacna, Ucayali. Oh, no sé si es descendiente de japonés, coreano, pero tiene rasgos asiáticos la artista. Pero al mismo tiempo está hablando de cómo es Perú, qué es lo que tiene Perú, de sus pueblos, sus ciudades, de todo. Está hablando de la riqueza mineral, vegetal, o sea, de todo lo que está compuesto Perú. Eso es lo que he entendido ahora. No sé ustedes qué es lo que piensan, comenten. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos como lo ha hecho Pachacútec Inca. Qankuna llaqtamasis uyarishankichis kay takiy runa. Ichapis kay hallp'a Asia nisqamanta kay runa masinchis, ichapis mana, ichapis tatan chaymanta paytaj kay Perú suyupi paqarimurqa kay kawsayman. Chayman hinataq nini kay takiy kanman imaynachus kay suyu Perú. Imachus tiyapun kay rumi sach'as tukuy ima chanta ima llaqtas kanchus, ima hatun llaqtas kanchus chayman hina pay takirimun. Chayta niriman ichapis qankuna wajina t'ukunkichis nimunkichisman, chantapis qankunata mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan qankunapaj. Uyarikuychis á, qhawarikuychis chayman hina yanapawankichis. Chantapis mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Y kunan uyarinallapunia. Desde Machu Picchu, Cajamarca, mi Perú es grandioso. Gran Tupac Amaru, Bolón medio laya, así es mi raza inca. Desde Machu Picchu, Cajamarca, mi Perú es grandioso. Gran Tupac Amaru, Bolón medio laya, así es mi raza inca. ¡Vamos! ¡Qué contenta, eh! Representando al hermano país Perú, enalteciendo, como se puede decir. Está hablando de todos los lugares turísticos, al mismo tiempo habla de la historia, de la cultura y también de, ¿cómo les puedo decir? Aquí tengo apuntado. De todo lo que representa ser peruano, ¿no? Ella, con su arte, todo lo que es Perú, todo lo que representa o todo lo que engloba Perú en esta canción lo está reduciendo. Son 6 minutos y 33 de vídeo, pero ella ha mencionado ya muchas cosas. Ha mencionado nombres como Tupac Amaru, luego otros nombres de su historia, de la cultura inca y muchas otras cosas más. Ustedes, hermanos peruanos, me gustaría que comenten lo que piensan al escuchar esta hermosa canción. También pedirles que vayan mencionando de qué parte del mundo me están viendo, eso es importante, y también sugieran a sus artistas de sus países. Qankuna llaqta masis uyarishawankichis, kay takiy runa rimamun, chay maypichus Machu Picchu, maypichus karqanku kay runa masinchis, ñawpa runa nisunman incas, chanta imaynatachus Tupac Amaru, tukuy chayta chay kay takipi hatun willaypis kanman hina takimun. Mana qunqanankupaq kay runa masinchis kay Perú suyumanta. Chay kanchis nin, tukuy sutichamun chay Perú nisqa. Chantapis qankuna mañamunkichisman llaqtaykichismanta takiy runasta, chantapis llaqtaykichismanta sutisnin churarimuychis, chayman hina nin, kay hina llaqtitaman qhawarimusawan nispa, niriyman chayta. Kunan uyarinallapunia. Escucharemos. En el cielo azul de mi gran Perú, sus nevados símbolos de amor. Bien. Mírate esos pampas, mi hermano, mírate esos ríos y valles, esperan que tú los cultives, ya no pierdas tanta grandeza. Tienes selvas y cordilleras, están llenos de minerales, llévate orgulloso en el pecho, el Perú es noble y grandioso. Mis cantares son... ¡Qué hermoso, eh! Habla de amor y paz, de todo lo que representa la cultura, la geografía, la riqueza. ¡Guau! Debían estar orgullosos los hermanos peruanos de la princesita de Yungay, porque, vamos, con una canción ha descrito todo lo que es Perú. A mí me gusta mucho, no sé a ustedes. También pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Yo sé que todos los días les repito lo mismo, porque de esa forma me ayudan ustedes, viendo su publicidad, si tiene publicidad el vídeo, dando me gusta, comentando, suscribiéndose y compartiendo con sus redes sociales. Así el algoritmo de YouTube va compartiendo a todas partes, ¿no? Qankuna llaqtamasi suyarinkichis paynin munakuymanta, sasakuymanta, kay imaynachus ruwasni ruwaykunas tiyan kay llawaraylunkupi, imaynachus hallp'an, qhapaqchus manachus, chanta qankuna sumaq runas kankichis kay Perú suyumanta nin kay takiy. Chayraykus noqa nini kay runa masinchis kay Perú suyumanta paykunaqa puririnkuman sumaqta, imarayku paykuna nin qankunaqa yachanaykichis tiyan may sumaq kay suyu Perú nispa. Noqa kusisqa kani qankunari, chantapis mañaykichisman qankunata uyarinaykichista kay kay takiykunasta, kay videosta qallarikusqanmanta hasta tukukunan. Chantapis munani nispa qumuychis, qillqikamuychis, chaskikamuychis, chanta apachiychis tukuy laya redes sociales kichisman. Chaywanqa yanapawankichis ari sapa p'unchay chayta nimuni imarayku mana qunqanaykichispaq. Chantapis astawan yanapay munankichis k'aytuta hina PayPalman saqesani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kunan uyarinallapuni. Peruana soy, hermosa soy, mi tierra es de los incas. Tengo marinera, buenas y mulizas, que son mi bandera. Te voy a avispas, y lobos de mi gran Perú. Tengo marinera, buenas y mulizas, que son mi bandera. Habla de sus danzas, ¿eh? Claro, y su voz le ensaltece más. Es tremenda la princesita de Yungay, ¿eh? Sumaqta kirimun kay ñusta de Yungay nin, ¿eh? Yungaymanta ñusta nirisunman, ¿eh? Sus nevados símbolos de amor. Mírate esos pampas, mi hermano, mírate esos ríos y valles, esperan que tú los cultives. Ya. ¡Vamos! ¡Oh! ¡Qué alegría! Bueno, así también pedirles a todos ustedes que se vayan a ese canal, voy a dejar el link, vayan a ese canal a escuchar, luego vuelvan y comenten lo que piensan, si es que al reaccionar no lo entienden muy bien, porque yo voy cortando la música por copyright, no es porque yo quiera, y además se trata de reaccionar, de lo que se siente en el momento de escuchar y lo que se piensa. No estamos tratando de descifrar lo que exactamente quería decir el artista. Lo que yo siento al escuchar la música les comento, y ustedes también tienen que hacer lo mismo. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis, sumaq uyarinaykichis tiyan, ichapis k'aytuta hina saqesaq kay kanalmanta qhawarimuychis, chayman uyarispa kutimuychis, qillqarimuychis imachus kay takiypi, imarayku qhawarinchis, noqa k'utuni videota, imarayku sayachini, imarayku kay copyright derechos de autor chayqa. Chayman hina hark'arikamunman mana wicharichimunaypaq kay video. Chayraykus noqa mañaykichis, uyarinaykichis sumaq chayman hina qillqarimuychis kunan uyarinallapuni. Ay, qué elegancia, ¿eh? Chay hina sumaq chiwirikun polleranwan, ¿eh? Menciona las ciudades, ¿no? Llajtasta sutichamun, ¿eh? Perú, imaniyman, Perupi tiyan askha llajtas, chayta sutichamun, sutisninta. Noqanchis imaynatachus kay Bolivia suyunchispi kikillantaq tiyan jisq'un hatun llaqta, ¿sí? Chay imaynatachus noqanchis sutichanchisman pay sutichamun, ¿eh? Chantapis noqa kunan p'unchay apachimunani uj hatun napaykunata, uj hatun k'api makita pichus qhipakamunku, pichus qillqaykamunku kay canalpi. Chaykunapaq, qankunapaq tukuypaq allin p'unchay kachun, kunan qhawarikullasunpuni, ¿eh? Chantá ama qunqaychischu munani nispa qoyta. Gente, como siempre, yo les voy a pedir una cosita. ¿Saben qué? Que den me gusta, ¿no? Para que crezca el canal. Y así también quiero enviar un gran saludo a todas aquellas personas que se han suscrito en el canal, a aquellas personas que ya hace tiempo siguen al canal, y así en general a todos los que me están viendo también. Y que tengan un buen día y vamos a terminar de ver a ver qué nos dice la princesita de Yungay. Mi Perú es grandioso. Gran Tupac Amaru, Polomedio Laya, así es mi raza inca. Desde Machu Picchu, mi Cajamarca, mi Perú es grandioso. Gran Tupac Amaru, Polomedio Laya, así es mi raza inca. Así es que hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla waj videopi tinkusun tukuchina qhawariyta. Un bailecito fenomenal, la vestimenta chula, ¿eh? Muy bonita. Achaynin sumaq. Tengo pampa, río grande.